poeta y crítico literario en lengua francesa de origen canadiense. En 1990 recibió el grado de Caballero de la Orden de las Palmas Académicas y en 2001 fue nombrado Caballero de la Orden de las Artes y las Letras por la República Francesa. La traducción de su trabajo estará a cargo de la poeta Silvia Prat. Pensar, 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 no hay salvación. La escritura no conduce a ella. Estar solamente ahí, en medio de lo que existe. Guy Cloutier. Bienvenido. On l'a vu assis dans un café où il a pris ses habitudes, en quête de mots qu'il raturera bientôt sur son carnet aux pages trop noircies. Phrases inachevées, questions lisibles pour lui seul, accoudé à la table de bois avec vue sur la rue, la nuit saupoudrée de réverbères. Se le ha visto sentado en un café donde acostumbra ir en busca de palabras, que en breve tachará en su cuadernillo, en las páginas rebosantes, frases inconclusas, preguntas legibles solo para él, los codos en la mesa de madera que da a la calle, la noche salpicada de faroles. On l'a vu laisser son vieux sac au cuir grablé comme une peau, glisser sans bruit. Au sol, un manuscrit. Jusque-là, rien ne semblait le réveiller des mots qu'il buvait. Il n'entendait ni la musique, ni les rires des hommes accoudés au bar. Son vieux sac, comme un tableau sans sujet. Se le ha visto dejar su viejo morral de cuero poroso como una piel, deslizarlo sin ruido. En el suelo, un manuscrito. Hasta entonces nada parecía despertarlo de las palabras que bebía. No escuchaba ni la música ni las risas de los hombres recargados en el bar. Su viejo morral, como un lienzo sin tema. On l'a vu entrer un soir de neige, les yeux embrumés de tristesse, puis regarder par la fenêtre comme s'il avait laissé derrière lui une silhouette trop tôt disparue. La petite table sous le miroir écorné, ses lunettes, son cornet, le verre de vin toujours à la main, le crayon. Les bruits du café semblaient le rassurer. Les blagues des hommes d'un côté, les gestes appliqués des femmes de l'autre. Sourires entendus pour cet homme concrètement perdu. Se le ha visto entrar una tarde de nieve, la tristeza ensombreciendo su mirada. Mirar después por la ventana como si hubiera dejado atrás de él una silueta que se eclipsó tempranamente. La pequeña mesa bajo el espejo desportillado, sus lentes, su cuadernillo, la copa de vino siempre en la mano, el lápiz. Los ruidos del café parecían tranquilizarlo. Por un lado, las bromas de los hombres, por otro, los serios ademanes de las mujeres. Sonrisas maliciosas para ese hombre concretamente extraviado. On l'a vu avancer à contre-courant, à contre-marchant, à contre-dormant, avec une telle volupté, une manière de rompre, un cas d'aération, d'évanouissement, d'oubli de soi. Dans ce trou noir où il semble décider de s'égarer parmi les sans-égaux. Se le ha visto avanzar a contracorriente, a contramoviente, a contradurmiente, con tal voluptuosidad, una manera de transgredir, un caso de oxigenación, de desmayo, de olvido de sí, en ese agujero negro donde parece decidido a extraviarse, entre los sin ego. On l'a vu chercher ces mots, chercher, pour restituer ce moment de dépossession, que rien jamais ne sera déplié au risque de se perdre à nouveau. Penser. Écrire, penser.
Il guette, il attend, il cherche. Une ouverture vers ce qui existe et qu'il n'entend pas. Les silences capiteux, le chant retenu de la peau contre la peau, la nuit accrue dans son énigme. Écrire, penser, encore et encore sur les pages blanches, voltigeant dans l'air des airs qu'il enregistre et note. Geste d'aveu, ses doigts se crispant dans une sorte de liturgie conjuratoire. Se le ha visto buscar sus palabras, buscar y buscar, para restituir ese instante de carencia que nada podrá revelar nunca a riesgo de perderse de nuevo. Pensar, escribir, pensar. Él acecha, espera, busca una abertura hacia lo que existe y que él no escucha, los silencios seductores, el canto reprimido de la piel junto a la piel, la noche en crudo en su enigma. Escribir, pensar, más y más en las páginas blancas, revoloteando en el aire ciertas áreas que él retiene y anota. Gesto de confesión, sus dedos crispándose en una especie de liturgia conjuratoria. On l'a vu avant la nuit qu'elle ne s'efface, comme une main sur la vitre rabroue les buées de l'hiver. Ouvrir la fenêtre, respirer l'humeur du jour naissant, son carnet ouvert à la main, immobile. Il ferme les yeux. Alors c'est la mer. Immense ciel, pas de rue, mais des pans de murs blancs, des toits, la douceur des coloris. Il y a l'eau, la pierre. Je suis ça, écrit-il, au bord de la mer, de la rue, de la nuit. Penser, penser, penser. Il n'y a pas de salut. L'écriture n'y conduit pas. Être là, seulement, au milieu de ce qui est. Se le ha visto antes de que la noche se borre, como una mano en el cristal repele el vaho del invierno. Abrir la ventana, respirar, el humor del día naciente con su cuadernillo abierto en la mano, inmóvil. Cierra los ojos, entonces ahí está el mar, inmenso cielo, sin calle, pero grandes paredes blancas, techos, la sutileza de los coloridos. Ahí está el agua, la piedra. Soy eso, escribe él, a orillas del mar, de la calle, de la noche. Pensar, pensar, pensar. No hay salvación, la escritura no conduce a ella. Estar solamente ahí, en medio de lo que existe. On l'a vu, le visage plongé dans son cou, leurs deux corps secoués de sanglots comme seuls peuvent en ressentir les tristes de la vie. Il cherche, il imagine les mots dans lesquels elle aurait pu se perdre. Monologue d'une splendeur torturée. Il lui ouvre son carnet. Ses désirs lui échappent comme une histoire qu'on s'est racontée si seule depuis trop longtemps. Leur silence comme une poésie douce que seul pouvait entendre. Se le ha visto con el rostro hundido en el cuello, sus dos cuerpos sacudiéndose por los sollozos, como nada más pueden sentirlo los tristes en la vida. Él busca e imagina las palabras en las que ella habría podido extraviarse. Monólogo de esplendor que atormenta. Él le abre su cuadernillo. Sus deseos se le desvanecen, como una historia que nos hemos contado tan solos desde hace mucho tiempo. Su silencio como una tierna poesía que solamente ellos eran capaces de escuchar.